Nii, tere kõigile, kes on siia meie toredasse töötuba kogunenud. Teid on juba päris palju. Ma näen, et juba 24 inimest on leinud siia tee. Ja ma arvan, et me hakkamegi vaikselt pihta. Et tere, mina olen Anett Männiste ja töötan Euroopa Solidaarsuskorpuse programmijuhina. Noorte agentuuris vana nimega siis Erasmus Plus Euroopa Solidaarsuskorpuse agentuuris. Ja täna räägin teile koos enda kolleegi Mirjamiga, kes ka kohe ennast tutvustab solidaarsusprojektidest. Tere, mina olen Mirjam Kodi. Ma olen ka siin päriselt kohal kogu selle tänase esitluse aja, kuigi võib vahepeal tunduda, et ma tausta siis ära kaon. Et siis on tegemist tehnilise viperusega, minu hääl jääb ikkagi teiega. Töötan siis koos Anetiga ja tegelen meie tänase teemaga ehk Euroopa Solidaarsuskorpuse solidaarsusprojektid. Ja alustamegi sellega, et räägime teile sellest natukene, miks üldse solidaarsusprojektid ja ka solidaarsuskorpus eksisteerib. Et solidaarsuskorpus sai tegelikult alguse aastal 2018 ja selle mõte oli tegelikult anda noortele võimalust teha solidaarsustegevusi. Solidaarsusprojektid konkreetsemalt toetavad noorte omaalgatust ja kogukondade aktiviseerumist. Ehk siis nad tõesti annavad noortele võimaluse midagi päriselt ise ära teha oma kogukondadele ja annavad omakorda ka kogukondadele võimaluse olla aktiivsed enda kogukonnas või tähendab sellises ühiskonnas. Samamoodi solidaarsusprojektid kannavad edasi solidaarsust nimetusena või nagu tervikuna ja sellega seonduvaid väärtusi. Ja lisaks on ju igati tore alati midagi tagasi anda, ehk siis tõesti panustada ühiskonda. Ja kui ma mainisin siin solidaarsust ja solidaarsusega seonduvaid väärtusi, siis on tehtud uuring selle kohta, et mis see solidaarsus ikkagi on. Ja selle raames selgusid sellised neli nurgakivi. Ehk siis nendeks on empaatia, inimõigused, aktiivseks kodanikuks olemine ja kaasatus. Ja need on siis need neli nurgakivi, millel siis see solidaarsus seisab või milles see välja kujuneb. Ehk siis kui mõtled solidaarsus, mõtle vähemalt nendele neile terminile. Ja kui on natuke veel rohkem aega mõelda, siis siin alumisel kihil on veel lisaks toodud seitse sellist märksõna, millega võid ka solidaarsus seostada. Näiteks nagu vastutus, vabatahtlik tegevus, toetamine ja ka teised märksõnad. Et kindlasti tasub selle uuringuga ka tutvuda, mis on täitsa avalikult üleval. Mis on siis solidaarsuskorpuse kui ka solidaarsusprojektide prioriteedid? Esiteks on selleks kaasatus, ehk siis võimalikult mitmekesiste noorte kaasamine, kas vähemate võimalustega noorte kaasamine või ka erivajadustega noorte kaasamine on vägagi tervitatav solidaarsusprojektide raames. Lisaks ka keskkonnakaitsmine ja jätkusuutlik arendamine, ehk siis see, et meie ümbritsev loodushoid keskkond oleks tõesti turvatud ka järgnevatel aastatel. Digitaalne muutus, see, et me ühelt poolt arendame digipädevusi, teiselt poolt kasutame erinevaid digivahendeid, aga mitte lihtsalt digivahendite kasutamise pärast, vaid reaalselt sellepärast, et need teevad meie tegevusi mitmekesisemaks. Samamoodi demokraatias osalemine, ehk siis kodaniku aktiivsus tegelikult. See, et noor ise räägib enda kogukonna või ühiskonna elus kaasa ja tõesti üritab mingi muudatust ellu viia. Ja viimane, mis on ajendatud ka COVID-19 pandeemiast, on tervisennetused tugi. Ja me näeme, et solidaarsuskorpus võiks kanda väga suurt väärtust just sellele praegusele olukorrale reageerimisele, aga ka üldiselt selles, et inimesed oleksid teadlikumad nii enda füüsilisest kui ka vaimsest tervisest. Eks siis need on need asjad, mida silmas pidada, mille peale mõelda ka võibolla, kui te ise jõuate solidaarsusprojekti kirjutamisele ühel hetkel ja mõtlete, et mis teemal ma üldse võiksin solidaarsuskorpuses toimetada, siis need on need, mida meie kohe eriti ootame. Ja solidaarsusprojektid võib kokku võtta siis ühe sellise slogani või lausega, ehk et kuni 6000 eurot kogukonna heaks. Ja mida see täpsemalt tähendab, on see, et oodatud on noorte oma initsiatiivi algatus. Noorte rühma, vähemalt viiest noorest koosneva rühma aktiiv panus, et teha midagi oma kohaliku kogukonna heaks.
Ja nagu Anett ütles, et meil on programmis oma prioriteedid ja need prioriteedid on ära toodud solidaarsusprojektide eesmärkide juurde siis selviisil, et solidaarsusprojektid peavad küll tegelema Eesti kohaliku eluga, noorte naabruskonnaga või kogukonnaga või ühiskonnaga laiemalt, aga samas neil peab olema mingisugune laiem Euroopa lisandväärtus. Ja see on selline sõna välja, mis pärineb programmi juhendist. Ja mis selle taga on, on see, et see selge Euroopa lisandväärtus tähendab seda, et projekt ühel või teisel moel tegelebki nende prioriteetidega, millest Anett just rääkis. Siis solidaarsusprojektid on lisaks programmi üldeesmärkidele ka oma sellised alaeesmärgid või sellised väga olulised kohad selles programmis, mida oodatakse, et iga projekt kõnetab. Nagu te panete tähele, siis nad ei ole siin kuidagi pandud prioriteetsuse järjekord, et üks eesmärk, üks pallikene ei ole teisest suurem. Need on kõik võrdselt olulised. Juba käis läbi selline märksõna nagu positiivne muutus kogukonnas, et see peab olema projekti eesmärgiks ja see peab olema ka projekti tulemiks. Siis teine märksõna, mida te hästi palju hakkate kuulma, kui tegelete solidaarsusprojektidega, on selline välja nagu noorte aktiivne osalus. Ja siin all me mõtleme seda, et noored on ise nii projekti idee autorid kui ka tegevuste ellu viijad. Ja kuna noored ise teevad kõiki neid asju, siis me ootame ja see on ka selleks solidaarsusprojektid üheks väljundiks, et noortel on võimalik läbi nende tegevuste õppida, läbi nii nende projektitegevuste kui ka selle, et tegeletakse üldsegi Euroopa Liidu bürokraatia ja sellise ametliku projekti tegemisega. Ja mis on siis tingimused, et oleks võimalik teha see lahe projekt? Tingimused on hästi lihtsad, sest et tegelikult see projekti tüüp ongi mõeldud mõnes mõttes noorte esimeseks projektiks. Seetõttu taotlema on oodatud mitte üks inimene, vaid vähemalt viie liikmeline noorte grupp. Ja noored selles tegevustüübis on vanuses 18-30 aastat. Noortel on võimalus endal võtta vastutus ja esitada nii taotlus kui ka sõlmida leping. Juhul, kui noored pisut pelgavad seda, näiteks on tegemist esmakordse kogemusega neile, siis projekti bürokraatiaga tegelemiseks on neil võimalik kaasata ka mõni juriidiline isik, mõni organisatsioon. Ja organisatsiooni tüübid ei ole piiratud, et siin on lihtsalt toodud mõned näited, võib olla nii MTÜ, osaühing, aktsiaselts kui ka kohaliku omavalitsuse üksus. Ja kui me läheme siia kõrvale nüüd rahastuse juurde, siis rahastus on selles tegevustüübis väga otseselt seotud projekti kestusega. Et rahastust arvutatakse selle järgi, kui mitu kuud noore planeerivad teha oma tegevusi. Miinimum kuude arv on 2 kuud, maksimum on 12 kuud ja võimalikud on kõik variantid seal vahepeal. Ja kulutüübid, ehk et mille jaoks on võimalik raha küsida, on hästi lihtsad. On 500 eurot kuus korralduskuludeks, ehk et nendeks tegevusteks, mida noored planeerivad siis teha oma kogukonna heaks. Ja lisaks sellele on võimalik noortel kaasata endale ka projekti nõustaja, ehk inglise keeles coach. Et kui ma enne ütlesin, et on võimalik kaasata mõni juriidiline keha või organisatsioon projekti bürokraatiaga tegelemiseks, siis see coach ehk juhendaja oleks siis keegi selline, kes tegeleb selliste sisuliste küsimustega nagu projekti dünaamika järgimine, meeskonnatöö toetamine, õpikogemuse toetamine. Ja kolmandaks kululiigiks, mida noortel on võimalik taotleda, on vähemate võimalustega noorte kaasemine juhul kui mõni nendest viiest projekti esitanud noorest on ise vähemate võimalustega. Ehk et kui projekti sihtgrupiks, ehk nendeks, kelle heaks tehakse projekti on vähemate võimalustega noori, siis see ei ole see kululiik. See on mõeldud selle jaoks, kui projekti tegijad ise vähemate võimalustega ja vajavad siis mingil moel lisatoetust. Ja igaks juhuks panin siia ka sellise slaidi, et mis on muutunud aastal 2021 ja selle ma panin siia sellepärast, et solidaarsuskorpuse programm ja solidaarsusprojektide tegevustüüp ei ole uus. See oli juba meie eelmises programmis, mis kestis aastatel 2018-2020.
Ja ma tean ja rõõmuga märkan, et ka meie kuulajate hulgas on neid, kes on selle tegevustüübiga varem kokku puutunud. Ehk et kui ta see kogemus on, siis te saate seda hästi edukalt ära kasutada, et kas teis juhendada või ise uus projekt teha, sest et nagu te näete, väga palju ei ole muutunud. Kõige suurema muutusena toon esile selle, et kui varem olid solidaarsusprojektid kohalik projekt, kohalikud projektid, Eesti sisesed, võimalikult väiksele ringile, siis nüüd on võimalus soovikorral teha ka rahvusvahelist koostööd nende riikidega, kellega Eesti jagab piiri. Et see ei ole mingil maal kohustus, endiselt võib jätkata ainult kohalike projektidega, aga kui on soovi ja huvi, siis soovitan meiega ühendust võtta ja seda lähemalt uurida. Nii, ja siis tänasesse tutvustusse ma lisasin veel ühe sellise teema, mis haakub selle kolmanda eesmärgi pallikesega, millele ma viitasin isiklik õppimine projektis. Ja ma võtsin selle siia sellepärast, et tegelikult Euroopa Solidaarsuskorpuse programm on ju mõnes mõttes haridusprogramm, see on õppiprogramm, et üheksel eesmärgiks on anda osalejatele õppikogemus. Ja kui me räägime õppimisest selle programmi raames, siis te peate olema teadlik, et me räägime sellisest asjast nagu mitteformaalne õppimine. Kui meie hulgas on neid, kes ei ole selle terminiga tuttavad, siis ma tegingi siia sellise väikese joonise juurde, et siin on näha, mida käsitletakse formaalse õppimisena, mida mitteformaalse, mida informaalsena. Et kui väga lihtsustatult rääkides, siis formaalharidus on selline, midagi sellist, millega me oleme kõik oma erinevates koolides kokku puutunud. Seda iseloomustab siis see, et on kellegi teise poolt eesmärgistatud ja ka teiste poolt mõõdetud. Informaalne haridus on siis midagi sellist, mis juhtub niimoodi elu käigus, eks ju, et tulen siia seda Zoom esitust tegema ja vastan, et pool pead ja olad on kadunud. Et see ei ole eesmärgistatud ja tihti peale sellest ei tehta ka mingisuguseid suuremaid järeldusi. Oled sa ikka kindel, äkki sa plaanisid tulla juba täna selle mõttega, et täna on see päev. Ja mitteformaalne haridus jääb siis siia kahe vahele, et siin on hästi oluline, et õppija ise seaks endale eesmärgid. Siin on hästi oluline, et õppija ise teeks tähelepanekuid selle kohta, mida ta õppinud on, et kui te vaatate siis seda keskmist osa, alt teine on selline märksõna nagu eneseanalüüs, et see on meil hästi oluline. Ja et õppija saab ise eesmärgid ja ise teeb ka järeldused ja kokkuvõtted selle kohta, mida ta on õppinud. Ja kui ma seda räägin, siis see kindlasti tundub kõik selline nagu hästi lihtne, et mis see siis ära ei ole ise oma õppimist märgata. Tegelik elu on näidanud, et see ei ole sugugi nii lobe nagu minu jutsin praegu. Ja seetõttu Euroopa Komisjon, selle programmi omanik, on teinud see juurde sellise tööriista või meetodi enesearengu toetamiseks. Ja selle nimi on noortepass, ehk inglise keeles youth pass. Ja see youth pass on selline multifunktsionaalne vahend, et tal on mitu erinevat funktsiooni. Esimene funktsioon on siis selle õpikogemuse analüüsi toetamine, et noortepass põhineb kaheksal erineval võtmepädevusel. Ja need võtmepädevusi aluseks võttes on siis õppijal võimalik ise ennast hinnata, et kuidas tal ühe või teise võtmepädevuse raames on läinud, et kuidas ta ühel või teisel valdkonnas või teemal on arenenud. Ja kui ta on projekti ära teinud, siis on tal võimalik saada ka selline ilus ametlik tunnistus Euroopa Komisjoni poolt, mis ütleb, et me tõendame, et see noor on sellises väga lahedas projektis osalenud. Ja noor saab sinna ise ka juurde kirjutada, mis lahedad asju tema konkreetselt on õppinud. Ehk et siis eneseanalüüs plus valideerimine teeb kokku selle noortepassi. Nii, ja nüüd oleme meie hästi pikalt rääkinud ja mõtlesime anda endale vahepeal natukene suupuhkust ja teile ka puhkust meie häälest. Ja mõtlesime tuua sisse lahedaid projekti näiteid. Täpselt nii. Ja ma tahakski teada, kas siin meie juures on juba Wise & Shiny tüdrukud. Võite unmute'ida ennast, kui te olete kohal. Praegu ei ole veel neid kuulda. Aega on. Ma näen juba, et Maret on küll siin olemas. Suurepärane. Aga ma annan...
Ja mul on väga hea meel, et aega on esindaja sai siia kohale tulla ja rääkida täna siis sellest, et mis see aega on projekt täpselt oli. Ja ma annangi võimaluse nüüd Maretile sõna saada ja proovime ka nii teha, et Maret saab enda esitlust jälada. Vaatame, kas see õnnestub. Hetkel veel ei saa. Mm-hmm. Nüüd. Nii, ja nüüd saan. Nii, vaatame. Kas läheb nüüd? Praegu ei ole veel suureks ära. Hetkel veel ei ole, aga kohe kindlasti läheb. Nii. Väga hästi. Nii, ühesõnaga ja meile just märtsi lõpuga lõppes projekt siis aeglasest elustiilist, et võtsime siis oma projekti perioodiks 9 kuud, ehk siis juuli algusest märtsi lõpuni see oli. Ja teemaks oli aegline elustiil, ehk siis algas sellega, et ma jah nagu nägin enda ümber probleemi, et nii paljud inimesed tegelikult ei oska puhata. Tundub hästi lihtne asi, aga ei tule nii hästi välja just eelkõige minu ümbruskonnas olevatel tudengitel, kes siis peavad õppima, siis on aktiivsed mingites organisatsioonides ja kõike asju tuleb kokku nii palju, kui veel pead endale elatist ka kuskilt saama. Ehk siis jah, siuke stressitase tundus väga kõrge. Ja mõtlesin, et oleks lahe, kui oleks mingi selline laager, kus saaks õppida, et kuidas siis puhata. Ja selle kaudu ma jõudsin kuidagi aeglase elustiilini või siis aeglase liikumiseni, mis ongi just suuke mõttelaad rahulikust ja kiirustamata elust, et kuidas siis hinnata rohkem kvaliteeti kui kvantiteeti ja rohkem mõtestatult ja vastutustundlikult siis elada. Seda nii isiklikus vaates, aga selle kvaliteedi hindamise kaudu ka ühiskonna ja keskkonnaseisukohast. Ja olen liige siis Tartus tudengiorganisatsioonis Aeg ja Tartu. Ja siis seal siis käisin selle idee välja, kui korraldati siis suve ülikooli ja siis leidsime ka solidaarsuskorpuse, et mis aitaks seda rahastada. Et tõin siin natukene välja ka, et kuidas see projekti ettevalmistus oli, et mis me hästi tegime oli see, et me võtsime endale siis juba aega, et tõesti seal kuu aega tegelikult vähemalt vist tegelesime selle kirjutamisega, et see vorm ei olnud minu arust väga raske, aga hea nagu põhjalikult enda jaoks läbi mõelda. Hästi toetav oli see, et me kasutasime eelnõustamist, ehk siis helistasime Anetile ja noh, kokkulepitud ajal ja siis saime kinnitust, et jah, meie tegevus võiks siis tõesti sobida antud vooru siis. Ja esitasime projekti eeltähtajaks, mille peale saime tagasisidet ja saime seda veel täiustada siis päris tähtajaks. Et hästi kasulik ka selleks, et meie enda projekt siis tuleks tõesti kvaliteetne. Tänu sellele, et me olime alguses pühendunud, siis raha saime ja siis hästi tore selle kogu programmi juures minu arust on just see, et on siuke, no nagu öeldi, et see on esimeseks projektiks mõeldud, et kõigepealt tehti koolitus, kus räägiti siis läbi kõik oluline, kuidas seda edukalt läbi viia. Ma ütleks, et see leping, mis tuli, et see on võibolla kõige keerulisem osa, et see on nagu hästi põhjalik, aga seal koolitusel toodi olulisemad asjad välja, et kõik läheks hästi. Ja jah, et see on siuke ettevalmistuse periood. Arvestades korona olukorda muidugi hästi palju ettevalmistusi läks meil natukene. Noh, ütleme, et teistmoodi tegevused muutusid, aga taaskord, et sai läbi rääkida siis Mirjam ja Anetiga ja hästi mõistlik oli selles suhtes, et oli abi kohe olemas, kui tundus, et mingeid tegevusi ei saa läbi viia. Nii, aga siis meie algse rahvusvahelise laagri asemel korraldasime tudengite suvelaagri Võrumaal. Mahe talus siis õppisime kõik puhkama ja avastasime loodust ja üldse võrgustu ja toimusid erinevad siuksed võrgustiku tegevused, et oma vahel paremini tuttavaks saada. Siis teine tegevus, mida meil algselt absoluutselt ei olnud plaanis, oli siis aegane taskuhääling, mis osutus üle ootuste ägedaks. Esiteks sellepärast, et te näete, meil on siin 10 osa tuli. Pildid ja teemad on slaidi peal,
ja mitte ükski esineja, kellele me kirjutasime, ei ütelnud ära. Ehk siis väga toredad esinejad saime omale eksperdid ja ka tuntumad näod, et siin näiteks jääb võibolla välja tuua Sandra Vabarna ja Marek Sadam, kes ise ka olid nagu mingil määral siuke, on väga hästi kaasatud meie projekti ja oli ka Instagramis vahepeal näha, et nad ise käivad meie pusaga ringi, et siuke väga äge siuke seltskond tekkis ja levik oli ka nii palju suurem, kui me algselt üldse nagu unistada oskasime. Ja siis kuna ja siis vahepeal tegime veel ikkagi aruteluhtu ka, mis oli algses projektis ja oli kogu aeg siuke kahtlane, kas korona tõttu teha või mitte, aga siiski ühe tegime, kus siis osalejad said ise läbi mõelda, kas ja kuidas nemad oma elustiili, enda elustiili saaks siis kohandada nendele põhimõtetele. Ja samuti kaasasime siis osalejaid selleks, et taskuhäälingusse sisendit saada. Ja nüüd siin projekti lõpus, siis tuli välja ka ajakiri, sest meile tundus, et aeglasest liikumisest ei ole eesti keeles väga sellist materjali just kirjalikult. Ja siis tahtsime teha sellist atraktiivset trükist, mida oleks tore lugeda ja kus saab praktilisi nippe ka endale. Et siin slaidi peal jällegi näete, mis teemad sees olid. Igati kasulik. See on hetkel saadaval veebis ja paperajakirju on meil ka 500, mis osad on saadud laiali levitada, aga avalikud kohad on hetkel kinni, nii et veel pärast projekti lõppuga veel jagame siin usinalt edasi. Ja lisan siia chati õige peaga siis linki, kust saate ise vaadata ka, et seda ajakirja veebis siis lugeda. Ja, aga et kui meid siia kutsuti kui head näidetena, siis ma mõtsin ka, et mis meil see edu võis olla, edu võiti, et kindlasti see, et me tegime siis korraliku tegevuskava endale, kuna mida teha ja meil olid meeskonnas väga tugev struktuur, et kes millega tegeleb, et see ei olnud niivõrd minu kui juhi delegeerida kogu aeg, vaid inimesed teadsid ise, et mis nende vastutus on. Ja tänu sellele me õigetel hetkedel saime ka aru, kui me oma jõududega ei tule toime ja me peame kedagi kaasama. Ja siin oli hästi tore, et me alustasime just laagriga, ehk siis need laagri osalejad said hilisemates etappides siis meid aidata, näiteks ajakirja artiklite kirjutamisel, et see oli hästi tore. Ja üldiselt see, et me astusime oma mugavustsoonist välja, koolitusi me olime kõik korraldanud, aga podcasti või ajakirja ei olnud keegi teinud, et siis see oli hästi inspireeriv. Et kuidas siis julgesime katsetada ja see pani kõigil silmas ära, et midagi uut elus. Võt, et siuke lühike kokkuvõte, et praegu me täidame siis aruandlust, ei ole ka midagi hullu, et praegu meil ühe koosolek oleme teinud, kus meil läks 2 tundi ja meil põhimõtteliselt on ta valmis, aga tahame veel korra üle vaadata, et täitsa väga mõistlik. ja plaan on ka teha taskuhäling uus hooaeg, ehk siis väga hea siuke hüppe platform oli meil. Ja Instagram on ka kogunud jälgijaid, keda meil varem keegi ei teadnud, ehk siis siuke nagu natuke on siuke influenceri tunne ka tekkimas ja plaanime seda kontot ikka elus hoida. Et meie oleme väga rahul, et me saime just siukse võimaluse lihtsalt katsetada, kuidas see teema inimestele peale läheb ja läheb peale. Vot. Väga äge, aitäh sulle jagamast, et siin on minu mõelest hea näide ka sellest, et kuigi see tuumikgrupp on eks ju 5 inimest, siis tegelikult võib palju rohkem inimesi olla seotud kogu selle projekti elluviimisega. Aga ma arvan, mis ise tunned, et kuna sa oled tegelikult ju sündmusiga enne teinud ja võibolla ka projekte enne teinud, et mis oli sinu enda jaoks isiklikult kõige suurem õppimisvõimalus või õppimiskoht? No ikkagi ta on nagu pikema ajalisem projekt, et selles suhtes 9 kuud oli nagu tervikuna haldamine ikkagi mõnes mõttes uus väljakutse. Ja no ma arvan, minul oli ikkagi kõige suurem õppikoht, et ma tegin neid, ma olin ise selle podcasti saatejuht. Et ma olin enne raadios käinud, aga mul mingil määral oli selline ebamugav enda häält kuulata, siis praegu mul on sellest jumalast suva ja et olen saanud enda seda mugavustsooni päris palju laiendada. Ja siin kohal tahakski väga kiita seda, et see on üks selles mõttes ka
ülimalt hea näide sellest, kuidas üks projekt võib korona olukorraga kohaneda. Et oli mitmeid kohti, kus teised projektid ütlesid, et oh, et okei, me lükkame tegevused edasi, mis on ka täiesti okei. Aga see, et teie leidsite tegelikult väga ägeda väljundi just selle taskuhäälinguga ja väga mõnusa väljundi, mis ka ju kestab edasi, et mis on üks ka meie ootusi, et need projekti tulemused ka jätkuvad tegelikult või midagi toimub ka pärast. Et seda on väga tore näha, et teil on juba mõningad mõtted peas, et seda podcasti sarja jätkata. Kui keegi nüüd küsiks sinu käest, et okei, et ma teen elus esimest korda sellist projekti, et mis on esimene asi, mida ma tegema peaksin, mis sa vastaksid talle? Kõige esimene, kui on idee, mõtled siis? Jah. Vaatama, kes on need toredad inimesed, kellega sa tahaksid seda asja läbi viia. Et see, noh, 2 kuud kuni 12 kuud. Ja mul endal tegelikult, ma ei ütle, et mul kogu tiim oli ennem tuttav, et lihtsalt mul oli siuke hea koht, kus neid kaasata ja me nagu selle teekonna jooksul siis tutvusime rohkem, aga eks see ole ikka nagu alustala. Ja eks meil ka ju tegelikult üks tiimiliige vahetus seoses sellega, et meie projekti sisu vahetus, et siis teda enam nii palju ei motiveerinud see kontseptsioon, et jah, aga ikka kõik hakkab inimestest. Ja see on täiesti okei, et nii nagu sellest näitest ka välja tuli, siis igasuguste muutust osas me väga hea meelega aitame teid ja mõtleme kaasa ja leiame alati lahenduse, et see on ka meie funktsioon siin tegelikult tõesti, et olla teile abiks. Aga aitäh sulle, Maret, et sa jagasid enda kogemust. Ja meil on siin ka Wise and Shine tüdrukud, ma näen tekinud. Enne kui ma neile sõna annan, siis me unustasime ühe inimese tutvustada. Ja tead, kes on meie chati haldur Melissa. Melissa võib lehvitada korra, kui ta siin kuskil on olemas, ma nägin, et ta juba vastas küsimustele, et kui te imestate, kes see Melissa on, kes küsimustele vastab, siis tema on ka meie kolleeg ja tegeleb ka samamoodi solidaarsuskorpusega, ehk siis kui teil tekib küsimusi, julged võite ka neid chati kirjutada ja Melissa leiab võimaluse neile vastata. Aga lähme siis Wise and Shine juurde, et tüdrukud annangi teile sõna, et saaksite rääkida sellest projektist, mis on tegelikult ju veel käimas. Ja tere, mina olen Roosmari, Wise and Shine'i projekti juht siis ja minuga on siin veel paar tüdrukut kaasas, mõnel on küll natukene tehnilised probleemid, nii et minuga koos vist räägib ainult Anna siin või kuidas? Ja mina räägiks, aga ma tahaksin väga jagada ekraani, aga kas on midagi võimalik? Ja kohe on võimalik. Ega meil väga palju jagada pole, me näiteks lihtsalt endast pilti, kus me siis koos oleme, väga tore. Ehk siis tegelikult on asi nii, et Roosi võtab kohe üle, aga te võite siis näha meie kõiki tiimiliikmeid selle pildi peal loodetavasti. Nii et jah, Roosi räägi, mis me siis teeme. Ja. Meie projektiks on siis noortele suunatud sotsiaalmeedia kampaania, hashtag Wise and Shine ja see nimi tuleb siis nagu Rise and Shine, aga hoopis Wise and Shine, kuna meie kavatseme, meie projekt küll algas, aga sotsiaalmeedia kampaania algab kohe mais, nii et me hakkame jagama haridusliku sisu ja paneme inimesed särama ka, et meie see kampaania on siis noorte teadlikkuse tõstmiseks keskkonna teadlike valikute osas ja suuname neid mõtlema oma igapäeva tarbimise peale. Ja seda me teeme biolagunevad klitrid kasutades, et selline näiliselt väikene asi, väike valik, millele tihti peale näiteks ei mõelda, et just sellistest väikestest otsustest algavad siis suured muutused. Ja me siis teeme kõrvale ka veel podcasti, nagu ma vist kuulsin, siin ilmises projekt tehti ka. Ja jätame artikleid ja meil on koduleht, kuhu hakkab tulema ka blogipostitused ning teeme veel töötubasid noortele ja meegi kunstnikele ka, et just rohkem inimesi saaks siis sellest nii-öelda teada ja jagame haridusliku sisu siis ka. Just see podcast on see hästi selline selline tore ja hariduslik pool, et me kavatseme ka kaasata oma ala eksperte
ja rääkida sellistel igapäevastel teemadel ja nagu need lihtsamaks muuta, et kõik saaksid sellest aru. Anna oskab sellelt poolt rohkem natuke rääkida ka, aga... Ma korra mainin, et meie see podcasti mõte ei olnud väga tuua sisse nagu sellist väga üldist asja või vabandust just üldist asja, aga just panna need anda teadlastele võimalus, eks siis rääkida, teadlastele võimalus rääkida, eks siis kutsumegi külla nagu päris omal alal tegutsevad teadlased ja küsime neid veidi võib tunduda vahel lihtsaid või rumalaid küsimusi, aga me ju kõik tahame teada, mis keskkonnas praegu meil siin toimub ja mida me saame ära teha, et lihtsalt panna see jah lihtsasse keelde. Kuna oleme noored ja vihased, siis ma arvan, et me julgeme neid rumalaid küsimusi ka seal küsida, aga projekt ei ole veel isenesest alanud, et me startime. No alanud on ta küll, aga kampaania ei ole lihtsalt alanud. Kampaania päriselt ei ole, et maikuus alles hakkab see kõik toimuma, nii et meie projekt on alles tegelikult lapsekingades, ma julgen öelda, et kui me kuulsime, et siin on üks projekt juba nii-öelda lõpufaasis, siis meie nagu alles ju aasta algus saime teada, et sellega saame startida edasi minna. Aga ma korra intervjueerin Roosit, et kus see idee tuli ja kuidas me kokku saime? See idee tegelikult tuligi minult ja Annalt põhimõtteliselt. Me siin kunagi tutvusime biolagunema klitriga ja siis üks meie tuttav rääkis meile, et on võimalus teha sellist asja nagu solidaarsusprojekt, mis algul tundus minu jaoks väga hirmutav. Kui me sellest teada saime, me olime alles vist mõlemad 17 ka veel, aga tähtajaks või no selleks esitamise tähtajaks olime 18 täis ja siis oli küll selline mõte, et nagu ma ei tea, mina küll sellise asjaga hakkama ei saa, ma ei ole elus midagi sellist teinud projekti kirjutanud, aga siis sotsiaalmeedia kaudu otsisime omale kolm tüdrukut veel kampa, kes olid meie jaoks võõrad. Me oleme kõik eri Eesti nurkadest. Ja siis hakkasimegi, tegime siin eelmine suvi, tutvusime ja tegime Zoomi kõnesid pidevalt ja saime näost näkku ka kokku. Ja siis niimoodi see kõik siis nagu algaski. et mõnes mõttes on hea, et kui sul on nagu idee jagada mingi tuttavaga, minu arust, et nagu me oleme, et noh, mul on Anna olnud terve see aeg nagu väga suureks toeks ja siis ülejäänud tiim ongi sellisemad, keda sa nii hästi veel ei tunne, et ongi huvitav nagu uusi inimesi tundma õppida, aga nagu ka noh, kui oleks päris sellest lähedaste sõpradega teeksin seda, siis ma kuidagi tunneks, et võibolla ei sujuks nii, noh, ma ei tea, ei oleks võibolla No ma ei oskagi öelda, kuidagi liiga sõike sõbralik õhkond kuidagi või. Et ei oleks sellist, et jah, töö meeleolu võibolla, et meil on praegu väga hästi jagunend, et kes teeb mida, kõigil on oma vastusala ja kui on vaja rääkida, siis me räägime, aga eriti äge nagu, mis meie võibolla toome välja on see, et idee, et kui midagi teha seda projekti näiteks, siis see idee peab olema piisavalt südamelähedane. Ja need inimesed, kellega seda teha, need on nagu, ma ei ütle, teisejärgulised, aga kui idee on hea, siis tulevad inimesed ka kaasa. Nii et meie nagu rõhutaks just seda poolt, et projekti tegemise juures. Ja nüüd ma korra jälle intervjueerin Roosit, et kuidas käis meie projekti kirjutamine, siis tegelikult korona ajal oli see natuke keerulisem kui võibolla nii-öelda tavalises olukorras. Et seda me pidime ka tegema pigem nagu kaugjuhtimise teel, oli keeruline, valmistus küll alguses väga palju raskuseid, sellepärast, et tõesti ju küsimusi on palju, aga samas me võibolla ütleks seda omalt poolt, me just rääkisime ka hetk tagasi oma tiimiga, et asi ei ole nii raske, kui valida üks inimene, kes selle lõpuks kõik ära vormistab, et meie jaoks oli kohe alguses näha, et kes hakkab projekti juhtima, see oli Roosi, nii et kõik edasi läks juba nagu ludinal. Ja kui me lõpuks saime rõõmusõnumi teada, et oleme selle nii-öelda sõela läbinud, siis see oli üks kõige nagu ägedamaid hetki küll nagu, ma ei saa öelda, et nüüd kogu elu jooksul, aga no see rabas jalust küll
ja sealt edasi nagu tundsimegi, et nüüd on vaja lihtsalt asja ära teha, et nüüd on ainult nagu meie endi küsimus, et kõik on öelnud meile jaa ja et selles võttes kõik läks nagu meil väga kuidagi üllatuslikult ägedalt ja kiiresti ja me ise polnud tegelikult selliseks eduks nagu valmiski. Vaata, kus sa nüüd küsisid küsimuse ja vastasid ise ka. Väga hästi. aga väljakutsed selles mõttes veel projekti kirjutamise suhtes. No võibolla on see, et ei olegi varem harjunud sellist asja kirjutama, et oma mõtted niimoodi selgelt ja lahti kirjutada sellises vormis on võibolla algul raske, aga selle jaoks on väga hea see esitada eelnõustamisele, kus saab tagasisidet igasuguste asjade kohta ja kõik, mis annab parandada, veel jõuab ruttu parandada, et selles mõttes toetus ja abi on igalt poolt olemas. Et kas sa intervjueerid mind edasi või kuidas me seda teeme? No mina lõpetasin, et intervjue küsimusi mul endal ei ole, et ootaks küsimusi, kui kellegi on meile küsimusi, siis vabalt vastame. Ma lihtsalt ütlen siia vahele, et meil süda siin sulas, öeldakse, et kõiki absoluutselt täiesti õigeid asju ja see, et see kogemus saab olla kellelegi nii rõõmutoov, on ka meile väga rõõmutoov ja kinnitab üle, miks me seda tööd ikkagi teeme. Et selles mõttes mul on hästi hea meel. Ja mul on hea meel tegelikult ka selle üle, et te olete just selles etapis, kus te praegu olete enda kogemusest rääkimas, et te olete nii värsket läbinud just selle projekti kirjutamise protsessi. Ja ka see, kuidas teie idee tekis ja see, kuidas see grupp kokku sai, on natukene selline eripärane. Ja siin kohal on ka just tabav öelda, et tegelikult need tuumikgrupid võivadki väga erinevalt tekida. Et meil on olnud ka teisi projekte, kus on ühel inimesel idee ja ta leiab ka sotsiaalmeediast endale grupi, kellega koos seda ideed ellu viia. Et täiesti, kuidas teile endale sobib, et peaasi, et te olete nii-öelda ühe eesmärgi peal väljas. Aga kui rääkidagi, küsidagi siis korraks teie projekti kohta, et kas te saate korraks näidata, ma tean, kellelgi teist oli näos ka vähemalt bioglitter olemas, kas te saate korra näidata, mis see bioglitter täpsemalt on ja miks ta on parem siis kui tavaline glitter lühidalt? Bioglitter, mida meie kasutame, on siis valmistatud jätkusuutlikult kasvatatud eukalüptipuude tselluloosist. Jah, on pähe õpetud see praas. aga ta ei ole siis tavaline glitter, mis on siis väikesed konkreetsed plastikutükikesed, et ta laguneb looduslikus keskkonnas paari kuu jooksul. Teda võib täiesti kraanist alla pesta, teda võib, ma ei tea, bioprügisse visata, et temaga selles mõttes ei juhtu midagi, ta ei jää meid reostama, nagu tavaline glitter jääb mikroplastikuna igale poole ookeanitesse, vetesse. Me sööme seda ise sisse, see kahjustab meie nahka, et see ei ole mitte mingit pidi nagu kasulik ja hea. Ja paljud inimesed ei teagi sellest. Näiteks mina veel paar aastat tagasi ma ei mõelnudki nagu selle üle eriti, et mis asi see glitter nagu päriselt on. Et on ju ilus sädele puru, aga milles valmistatud on, ma seda ei teadnud. Aga ma võin, mul on siin glitterit igal pool, ma kohe otsin. Ja et siin võib lihtsalt ära mainida just seda, et see idee võib saada alguse väga väiksest asjast ja selle võib siduda siis tervikuna kokku mingi suurema teemaga, et siin on ka ju väga konkreetselt näha, et on üks väike pisikene asi. See on otsuses mõttes, glitter on väga väike ja siis tegelikult see seoti paljud suurema tervikuna keskkonnaga ära ja ehitatigi just tegevused selle suurema teema ümber, et selles mõttes hea näide. Kas kui kellelgi on nüüd küsimusi veel publikuses, siis võite vabalt chatti kirjutada. Ma loodan, et tüdrukud on siin 5-10 minutit veel, et saavad neile ka vastata või jagada, et siin glitterit oli ka juba näos näha, et ja kui saate selle glitteri kätte, siis te võite, ma praegu ei näe teid kõike, et võite näidata ka kaamerasse, et Rosmari vist leidis glitteri ülesse. Või näidata korra siis. Vaat. No nii, siin on mul üks üks suur kotike ja siis mul on siin väiksemad purgikesed veel. Ma ei tea, kui hästi ta fokusseerib või siin nüüd, kui hästi siin neid näha on. Jah, väga hästi näha. Aga selles mõttes, et ta näeb täpselt sama hea välja või isegi minu arust natukene parem välja kui tavaline plastikusklitter, et neid on igasuguseid erinevaid mikse ja hästi rusti kokku pandud ja selles suhtes jep.
Aga suur aitäh teile jagamist ja loodan siis, et natuke olete veel, et tõesti, kui kellelgi on küsimusi, et julgelt praegu on hea võimalus küsida. Aga ma nüüd annangi sõna Mirjamile, kes kohe räägib teile paarist näitest veel lihtsalt selleks, et rääkida veidi, mis meil veel võimalused on üks hetk. Kohe otsin. Nii, lähme kohe tagasi ka sinna, kus me parasjagu olime. Aitäh kõigile säravatele projektitegijatele inspireerivate ideede eest. Ma tahtsin hästi kiiresti teiega läbi kapata veel sellest ideede varasalvest, et mida teised projektitegijad on meile esitanud. Valisin sellise projekti nagu mitteformaalne noortegrupp abikäpad. Projekti nimi oli Iga kass loeb. Ja ma valisin selle teile näiteks sellepärast, et näidata, et me kogu aeg räägime, et projekt peab olema oma kogukonnale või naabruskonnale või Eesti ühiskonnale. Tegelikult selle projekti sihtgrupiks, kelle heaks asju tehaks, ei pruugi üldse olla inimesed. Et need võivad olla hoopis loomad või loodus. Siis Viruma viikingid ma valisin välja projekti näiteks sellepärast, et on üks selline nagu hästi hea tüüp näide, et mõnes mõttes taolised projekte, kus mõne kogukonna noored ütlevad, et võt, meie kogukonnas ei ole väga palju vaba ja veetmise võimalusi, ei ole seda sorti tegevusi, mis meile meeldivad ja meie mõttekaasestele, et me tahame ise midagi sellist organiseerida, mis meil puudu on. Et seda tüüpi projekt on tulnud väga erinevaid ja siis noored on pakkunud ka väga erinevaid tegevusi, kuidas sellist probleemi lahendada. Baby error ja pere error on kaks erinevat projekti samalt gruppilt, et baby emade algatatud grupp siis ka kasvas välja väikelaste vanemate projektiks ja jällegi näide sellest, kuidas ühe kogukonna beebi emad avastasid, et neil ei ole piisavalt ühiseid tegevusi ja tegelikult nagu elu nende kogukonnas ei ole mugav beebide või väikelaste vanematele. Ja nad ise siis organiseerisid tegevusi, et seda kitsaskohta leevendada ja tegelikult sellise projekte on veel tulnud. Vändra kultuuriklub on jälle üks väga hea, oli väga tore projekt ja väga hea näide teatud tüüpi projektidest, kus kogukond ütleb, et aga meil puudub see koht, see koosolemise koht, kus käia ja neid lahedeid tegevusi teha. Ja siis soovitakse sisustada või tegevustega täita, kas täiesti nullist siis mingisugune no, selle projekti puhul tühjane seisev ruum. Või siis võetakse paremini kasutusele mingisugune ruum, mis juba olemas on. Ja eriti lahedad on olnud sellised projektid, mitmed neist on veel tegelenud ka taaskasutusega, et näiteks noored ise siis kuidagi teevad korda vana mööbli, et seda hakata uuesti kasutama. Tamsalu noorte mobiilne noortekeskus oli küll täiesti omalaadne projekt, aga lihtsalt tõin selle siia, et näidata nagu kui lahedad ja omanäolisi asju on võimalik teha. Ja see oli selles mõttes oli nagu eriti lahe projekt, et selle taga oli tegelikult üks grupp noori motohuvilisi kutte, kellel tuli idee, et nad tahaksid ise oma kätega ühe bussi ümber sisustada, et sellest noortekeskus teha. Ja neil oli ka väga lahe juhendaja, kes neid selle juures toetas. Oma algatus on siiamaani olnud omalaadne projekt, aga väga ootame ka teisi selliseid. Et mõte siis võrsus sealt, et LGBT kogukonnal on küll erinevaid pidusid, kus käia ja kohtuda, aga osadele noortele need peod jäävad kätte saamatuks, sest et nad ei ole kas veel piisavas eas või nad ei saa nii hilja õhtuti välja minna või üldse nad on seda tüüpi inimesed, kes eelistaksid pigem mingisugused vaiksemaid tegevusi. Ja siis selle eesmärgi saavutamiseks, et oma vahel kokku saada, võeti siis kasutusele sellised meetodid või tegevused nagu lauamängu õhtud ja projekti kirjutamise töötoad. Ja viimaseks meie üks kõige esimesi armsaid projekte ajakiri Narvamus. Narva noored ise tegid online ajakirja, digitaalse ajakirja, ise disainisid ja tegid valmis.
aga noh, nad kohe nägid, et vanem generatsioon ei tule lugema seda online ajakirja ja siis vanema generatsiooni jaoks tegid sellest ka trükiversiooni, mis oli nagu väga armas viis, kuidas ka neid kogukondi ühendada. Et siit poolt siis minu projekti näited. Jah, et siin ongi lihtsalt teile mõtlemiseinet ka, et see valdkond või need teemad on tegelikult väga laiad, milles me näeme, et võiks solidaarsusprojekte teha. Et seni, kuni on olemas kogukond, on mingi oluline probleem või idee, mida lahendada, siis on juba täiesti algus olemas, et kirjutada ka projekt sinna juurde valmis. Nii. Aga teeme siis nüüd lõpetuseks ühe pisikese mõtteharjutuse, peaaegu lõpetuseks. Ja me tahtsime teiega koos mõelda natuke selle peale, et milline tee sobib üldse solidaarsusprojektiks. Siin kohal ei ole vaja ära ehmatada, teil ei pea olema idee lõpuni valmis, et pigem ongi lihtsalt selline kaasamõtlemise koht hetkel. Ja selleks, kuidas seda teha, me oleme siia toonud uuesti ära need kolm nii-öelda kiikrit. Mirjam, kas sa saad defineerida, mis see kiiker on? Mm-hmm. Ja ma kasutasin sellist väljendit kolm kiikrit sellepärast, et ma võtsin need solidaarsusprojektide eesmärgid ja need eesmärgid mõnes mõttes on nagu sellised nagu kiikrid või vaatamisvahendid, mille abil siis vaadata või sellised nagu prismad, mille läbi siis vaadata oma ideed, et mille abil seda läbi kaaluda. Et mul on lahe idee, aga kas selle läbi toimub mingisugune positiivne muutus kogukonnas? Mul on super lahe idee, aga kas need tegevused, mis ma suudan nagu välja pakkuda selle saavutamiseks, kas need võimaldavad noort aktiivset osalust, kas noored ise saavad päriselt neid tegevusi teha. Ja on super lahe idee, mida teha, kogukond saab sellest kasu, aga kas päriselt ma, kas mina ja projekti liikmed õpivad kaaselt midagi või see midagi sellist, mida me oleme juba 100 korda teinud ja võibolla teeme oma igapäevase palgatööne. Mm-hmm, täpselt. Ja me tahaksimegi nüüd, et teie mõtleksite nende kolme kiikri peale. Ma panen siia korraks ette selle linki ja ka selle koodi ja kirjutan selle koodiga siia chatti. Ehk siis minge palun menti.com ja sisestage kood 4128104 2. Selline tore kood. Võite teha seda enda nutiseadmest, võite teha seda enda arvutist. Igate pidi sobib üks hetk. Nii. Ja teile peaks ette tulema slaid, mille pealkirja on positiivne muutus kogukonnas ja ka enda mõtteid. Ja meie palumegi sellele, et te mõtleksite mis paljud asjad peale ilmselgelt, aga... Isegi selles mõttes, et võib-olla mõtlemine ei olegi märksõna, et pilduge ideesid. Jah, täpselt, ja, õige. Et tehke selline ilus idee sadu meile, et vaatame koos, mis mõtteid letti tuleb ja kommenteerime omalt poolt. Mm-hmm. Ehk siis sellele esiteks, et mis võiks olla see positiivne muutus kogukonnas? Ehk siis mis murekohta või kitsaskohta võiks üks solidaarsusprojekt lahendada? Või mis kogukonda võiks toetada? Või millistele inimestele see võiks olla mõeldud? Näiteks nagu olgu selleks siis kliimasoojenemine, kodutud loomad, plastiku kasutamine, inimeste vaimse tervise heaolu ja nii edasi või Võru inimestel võiks teha midagi või Valga inimestel võiks teha midagi. Ehk siis te võiksite enda need erinevad märksõnad sinna mentisse kirja ka panna ja ma kohe vaatan ja jagan ka ekraani, et kas siin on ka juba midagi olemas. Veel ei ole. Ma loodan, et keegi jagab ka meiega, et mis mõtted siin tekivad. Ja palun jagage midagi, siis me saame aru, kas see harjutus töötab. Ja täpselt. Teame, kas järgmine kord kaasa võtta või jätta. Või kui ei tööta, siis kirjutage meile chatti, et kõik on täiega mõtetu, no. Midagi ei tööta midagi. No näed, esimene tuli ära. Järelikult töötab. Vanurite kaasamine digipöördesse. Väga igati äga idee, et ja kus juures ma pean ütlema, et eakatele tegelikult väga palju projekte ei ole solidaarsusprojektide raames tehtud. Ehk siis eakad on tegelikult täiesti selline sihtgrupp, kellele võiks mõelda ja üldse siin on oluline ka tuua välja seda, et kuigi see tuumikgrupp peab olema vanusevahemikus 18-30, siis see ei tähenda üldse, et see sihtgrupp, kellele te neid tegevusi teete, peaks olema selles vanuses. Ehk siis see võib tõesti olla kas täitsa beebits, noored või siis vanuriteni välja, et see oleks väga äge. Ja noored kassid, vanad kassid, ei pea isegi olema kassid, võib olla ka loodus näiteks, täpselt, mille heaks midagi teete. Täpselt, jah.
et kas tuleb veel mõni mõte, kellele võiks seda positiivset muutust luua? Kui ei tule, siis on ka täiesti okei. Okay. Aga me igal juhul ootame veel paar minutit. Selles mõttes on hea praegu neid mõtteid pildud, et me saame neid kohe kommenteerida, need tulevad anonüümselt. Mm-hmm. Et hea nagu rahulik ja turvaline on küsida. Mm-hmm. Ja siin tuli kohe järgne mõte ka, et vaimne tervis sõltumata soost ja vanusest, loodushoid, ettevõtluse julgustamine ja päris mitmeid mõtteid. Et see tegelikult vaimse tervise teema on ju vägagi aktuaalne tänapäeval ühiskonnas ja ma arvan, et tõesti pakkuda vaimse tervise abi sõltumatu soost on ka väga oluline, et statistika ju näitab, et sageli naised jõuavad enne abi saama kui mehed, et täitsa võiks ju mõelda selle peale, et kuidas suunata mehi vaimse tervise abi saama. Mm-hmm. Senior grubi, junior grubi, väga lahe, hakkub täitsa selle ideega, mis ma arvamuse juures rääkisin, et tästi tore on, kui tehakse midagi, mis ühe kogukonnas erinevaid põlgond juhendab. Mm-hmm. Täpselt. Mm-hmm. Kuskid paisu tagant hakkasid need ideed tulema, veel koroonaga kohanemisega seoses midagi, aga kohe konkreetselt ideed ei suuda välja tuua. No isenesest see valdkond või temaatika on ju väga, väga aktuaalne ja kui te mäletate veel meie selle esituse alguses, me rääkisime nendest programmi eesmärkidest ja prioriteetidest, et siis see oli täiesti seal sees olemas. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja siin on väga lahe mõte. Nii et kes iganes esimesena üles korjab ja meile 28. maiks muide juba idee ära esitab, siis ma arvan, et meie poolt on ka juba soojad soovid sinna idee poole juurde. Aga kus üles nagu ma ütlesin, et need näited, mis ma tõin, olid mõnes mõttes nagu tüüp näited, et sarnase projekt oli mitmeid. Et selles mõttes, et kui meile peaks tulema üheks tähtajaks mitu sarnase ideega projekti, siis sellest ei ole mitte midagi Tisi. Katki, mm-hmm. et see ei ole absoluutselt probleem. Mm-hmm. Kui nad tulevad täpselt samale kogukonnale, siis meil küll tekib natukene nagu see küsimus, eks ju, et kas see on nagu õigustatud mm-hmm. ja kas see on vajalik, aga kui väga sarnased asju teha kahele erinevale kogukonnale, siis see igati on ju positiivne. Ja, täpselt, ja. Mm-hmm. Aga teeme ühe mõtteharjutuse või ühe idee veel. Teine slaid on siin noorte aktiivse osaluse teemal ja me tahaksime teada seda, et kui te mõtlete nüüd nende ideede peale, siis kuidas te võiksite toetada noorte aktiivset osalust, kuidas see võiks toimida? Ehk siis näiteks nagu mõelge selle peale, et kuidas te noored hoiate motiveerituna, kuidas noored saavad ise kaasa rääkida. Võibolla selle peale ka, et kuidas noored saavad päriselt või keda võiksid noored kaasata selleks, et see idee päriselt ellusaks. Kuigi need on väga mõttelised ideed siin veel, eks ju, et siis mõelge korraks selle peale, et kuidas seda noorte aktiivset osalust võiks ikkagi toetada. Ma näen ka siin on nii mõnigi, on juba noortega tegelev inimene, et nime järgi siis, et täitsa võiks pilduda mingid mõtteid. Mm-hmm. Et noh, kui rääkida nendest solidaarsusprojektidest ja kui tulla sinna selle eelmise teema juurde tagasi, et positiivne muutus kogukonnas, siis tänapäeval see tundub nagu nii kerge, et aga selle positiivse muutuse saab ju tellida, kui see raha on, eks ju. Et tõesti, et meil on selline projekt, me teeme midagi kasside heaks, me lihtsalt nagu tellime kohale veterinaari, kes kõik kasside ära remondib. Mm-hmm. Aga et siin see noorte aktiivne osalus jääb meie jaoks liiga väikeseks selles projektis, eks ju, et noored ise siis on küll võibolla ideed, aga nad ei tee ise neid tegevusi, eks ju, nende eest teeb seda see veterinaar. Mm-hmm. Ja siis me juba jõuame ringiga ka nagu meie järgmise teema juurde, mis on see noorte õppimine, et kui nad ainult tellivad mingisuguse asja sisse, et siis kuhu nende õppimine jääb. Mm-hmm. Et kui siin vaadata seda ala küsimust, millised tegevusi teete projektis ise, mille puhul vajate abi, et kui te võtate neid ideed, mis teile olid eelmistest slaididest, siis mis võiksid olla need tegevused, mis aitaksid seda eesmärki saavutada? Mm-hmm. Et ootame natuke veel, võibolla kellegi midagi tuleb, siis me näeme ka, kui on kirjutatud, et siin on inimene juurde lisandunud. Et juhul, kui tekib kellelgi mingi mõte. Aga vähemalt teil on nüüd need küsimused olemas, mis meil on kogu aeg, kui me projekte vaatame, loeme ja kui me ka nõustame neid. Et, et kui ei ole veel ideed, siis on väga hea, kui teil on need küsimused olemas, millega siis hakata seda
ideepoissi vaatama. Ja siin tuli ka esimene juba, et 1+1 kaasamine, tõesti, et individuaalne kaasamine on see tegelikult, mis aitab noori sinna gruppi tuua esiteks, et nad üldse tahaksid midagi teha. Sageli ongi, me oleme näinud väga paljudes projektides, et oluline on just see inimene, kes tegelikult selle nii-öelda agiteerib natukene neid noori, et oh, et võiks midagi teha, mitte ei anna vastuseid ette, mitte ei kirjuta projekti ise ära, aga annab natukene selle tõuke, et okei. Midagi võiks ju teha. Ja see individuaalne kaasamine sellisel juhul on hästi, hästi oluline. Et aitäh sellele, kes selle mõtte toredasti siia kirja pani. Aga ma arvan, et teemegi nii, kuna meil, näed, viimane teeme sellega korraldada äge üritus, mille raames muu hulgas teha, kas mini talgu positiivse muutuse loomiseks või küsida sisendit. Ja, et igasugune kontaktsündmused või virtuaalsed sündmused on väga head, et ühelt poolt viia tõesti seda projekti eesmärk ellu, teiselt poolt, et saada üldse sisendit, mida võiks teha. Et kogukonnale tehtav projekt või sündmus üldjuhul toimib paremini siis, kui kogukond päriselt seda vajab ja tahab. Ehk siis tegelikult võib juba enne projekti küsida, et okei, aga mida teie tegelikult tahaksite, et meil on selline teema, et mida me võiksime teha selle teema raames? Nii, aga kuna meil aeg tõesti armutult tiksub siia lõppu, siis lähme korraks tagasi esitluse juurde. Ja võtan kohe selle lahti uuesti. Kahjuks läheb mingil põhjusel siia lõpupoole tagasi, aga vaatame. Või alguse poole tagasi, aga poole viika. Nii. Siit korraks võtame lihtsalt kokku, et see noorte aktiivne osalus, et kui te mõtlete selle peale, et tõesti tasub mõelda selle peale, et noored on ise algatanud ja võivad ise need tegevused läbi ja tõesti, et ei oleks noor lihtsalt teenuse tellija, vaid ta näiteks nagu köögiremondi puhul teeb selle remondi ise ära ka ja võibolla leiab ka need vahendid ise või teeb seda taaskasutusest, et just see on see, mida me näeme solidaarsusprojektina, et tõesti noorte ja endil on võimalikult suur roll. Ja siis selle noorte isikliku arengu ja õppimise osas, et nad teeksid ikkagi seda meeskonnana, et see ei ole ainult selle ühe projektijuhi soolo, vaid kõigil tuumikgrupi liikmetel peab olema mingi roll. Aga Mirjam, räägi nüüd sellest, et kui on tekinud need toredad mõtted, kuidas see nüüd saab teostada? Jõudsime kõige magusama osani nüüd. Ma loodan, et kõigil on nüüd pead mõtteid täis. Ja Anett juba ütles, et meil on nüüd selline rõõmu sõnum ja uus uudis eisest päevast, et solidaarsuskorpus ja solidaarsusprojektide esimene tähtaeg selle aastal on 28. mai. Oodat on veel ühte tähtaega sügisel, aga esialgu 28. mai, see veel piisavalt kaugel, et jõuab. Ja selle jaoks, et täpsemalt selgeks saada, kuidas jõuab ja kuidas see kogu see protsess käib, soovita minna meie kodulehele ja vaadata sealt sammsammulist juhendit. Et muideks see esitus, mida me siin praegu teile esitame, see saab teile pärast olema ka kätte saadav, et te saate reaalselt minna sealt neid linke võtta ja klikata. Siis olge kohe teadlikud tegevuste planeerimisel, et kogu see projekti protsess võtab aega. Kõigepealt läheb aega otsuse teada saamisega ja siis läheb aega ka lepingu sõlmimisega ja projekti algusega. Kindlasti tutvuge programmijuhendiga, siis need kvaliteedi kriteeriumid, millest me rääkisime ja kus me proovisime seda mentit teha, ka need on meie kodulehel üleval ja leitavad. Ja siis kõige olulisem, mida ma praegu oma peaga blokeerin siin väga hoolikalt, on see, et me pakume nõustamist projekti ideele ja seda nõustamist igas faasis. Võib tulla oma idee pojukesega, aga võib tulla ka täiesti ära täidetud taotlusega eelnõustamisele. Igal juhul kindlasti soovitan mingil moel seda teha. Võimalik on kas telefoni teel või online kokkusaamisena või kirjalikult e-mailiga. Ja nagu näha nendest kahest ideest ka, et eelnõustamine tõesti võib viia ka eduka projekti otsuseni, et mõlemad projektid on käinud eelnõustamisele, teid ka ju välja, et sellest on tõesti kasu. Ja lõpus siis häbitu promo meie kodulehele. Palun minge ja tutvuge, seal on kõik maailma asjad hästi selgelt kirjas. Ja taotlustähtaeg siis 28. mai ja suure tõenäosusega eeltaotlustähtaeg 9. mai ja selle kohta info on ka kodulehel täiesti leitav. Ja Melissa on siin viimase küsimusega veel ära vastanud, nii et väga tore. Aga meie omalt poolt täname. Me loodame, et te saite palju inspiraatsiooni sellest esitlusest täna ja palju mõtteid ja tõesti, et need mõtted, mis on mentis ka välja toodud, et need jõuaksid ka meie projekti taotlustesse, et me tõesti hea meelega rahastaks
osutus kõiki neid, et kirjutage tore taotlus juurde ja hea meelega võtame ette. Kohtume nõustamisel.